il comprend bien du coup que cette musique est indispensable, c'est un élément indispensable à ta vie. Alors, on va faire une supposition un peu bête, mais quand même qui peut être intéressante. Si tu perdais l'oreille, si tu perdais l'ouïe, si tu ne pouvais plus entendre, qu'est-ce que tu garderais du monde des sons ? Je comprends pas. Qu'est-ce que je... Si, c'est partir dans une île déserte, qu'est-ce que j'amène ? D'accord. Oui. Le son. Je pense que je garderai le son de... du nez. Le nez. Le son du... Je me rappellerai de le son du nez. Parce que le nez, pour moi, a une... c'est la plus vieille musique. Parce que l'homme, quand il a commencé à jouer de la musique, il a soufflé. Il n'a pas fait comme ça. Il a soufflé d'abord. Il a fait de la percussion et après il a soufflé. Donc le nez, c'est le plus vieux des instruments. Et le nez fait partie du souffle de la vie. Alors que le reste, c'est de l'intelligence du cerveau. C'est le cerveau qui fait le reste. Mais le nez, c'est d'abord c'est le cœur, l'estomac, les poumons, le rythme sanguin, le rythme cardiaque qui passe à travers le souffle du nez, à travers le roseau. Et c'est pas par hasard que dans la musique soufie, c'est le nez qui commande. Dans les films, c'est évident qu'il y a un lien très fort avec la musique. Mais dans ta vie à toi, quelle est l'importance de la musique ? Bah moi, il y a toujours la musique, toujours. Toujours, je ne peux pas imaginer une journée sans musique. Et je ne dors pas sans musique. Je ne me réveille pas sans musique. C'est mon somnifère. Si je mets de la musique, je m'endors. Si je ne mets pas de musique, je ne m'endors pas. Et tous les jours, j'entends ou je vois, ou je vais dans un spectacle musical. Hier, j'étais voir l'Inévitable ici à Athènes et je suis resté très longtemps. J'ai tout écouté, j'étais très heureux de la voir, parce que c'était la première fois que je la voyais. Et si j'avais le temps, j'irais voir les Rebetiko, j'adore entendre les Rebetiko dans les petits cabarets. Et donc c'est ça, ma vie, elle tourne autour de la musique parce que c'est la musique qui me donne le souffle de la vie.